Tagi d yiwen akken ikcem umayna ar yiwet lqahwa dagi di Barbès, ufiɣ-t-in dinna asen-id-ixeddem la conférence de presse. Netta yesɛa lqahwa i Lezzayer, yusa-d kan ad ibeddel idrimen, après ad yuɣal ar tmurt. Ufiɣ-t-in yeqqar-as asmi akken i lansin ssiɛqa-nni, win ufan deg ubrid yeɛwej kan akka ciṭuḥ ad t-ɛebbin, au début nekk ferḥeɣ. Mi tuɣal Lezzayer tpuri, tpuri d leɛǧeb. 15 jours après, quand même, kecmen-iyi ar lqahwa deg yiḍ. Rẓan tawwurt, wigi yettakren. Keččini ad nniṭwayin Lezzayer. Kecmen, mais alors wwin kullec, la caisse, tamacint-nni, lqahwa, tiqerɛayin, kullec, kullec. Ur ugaden la police, ur ugaden. Vraiment, chapeau. Alors acu i yi-d-ǧǧan? Ɛelqeɣ la photo-wat, yiwet n win n leɛwam, tayeḍ n geɛgeɛ-agi yellan tura, et qu'est-ce que tu veux? Alors ǧǧan-iyi-d la photo-wat-nsen. Ur iyi-iɣaḍ ara kullec, iɣaḍ-iyi uḥeccem-nni i yi-d-ḥecmen, ad ten-iḥeccem Rebbi. Parce que nekkini la photo-wat-agi d tiɣinin t-id-uɣeɣ. Nutni baṭel ugin ad ten-awin. Ad twaliḍ kan ibandiyen. La police d lbeq. Iḥekku-yi-d yiwen umayna, iqqar-iyi-d bɣiɣ ad bnuɣ ur ufiɣ ara ixeddamen. C'est normal, atnan akk i la police. La police deg iniyen, parce que deg yiḍ-nni ɛeddan au moins 100 iberdan zdat tewwurt. Zdat tewwurt n lqahwa, tawwurt terreẓ. Quand même ad twalin, ad slen i lḥess. Ah, wigi rien du tout. Ṣafi d iderɣalen, ɛeẓgen irkul, neɣ gganen s ibeddi, leḥḥun sxerxuren. Comme agad i ten-ittkumandayen sḥerqen srabes, msakit ttuɣaḍen. Alors azekka-nni tilifuniɣ ɣer kumisarya, nnan-iyi-d ilaq ad d-truḥeḍ ad teddipuziḍ la plainte. Mi ruḥeɣ, ufiɣ dinna yiwen qqaren-as l'inspecteur Ṭaher, d'abord rǧiɣ 4 swayeɛ, après mi yi-sɛeddan, yenna-yi-d wigi ixedmen tagi, t'en fais pas, ad ten-nerriti. Nniɣ-as lukan am ayen i ttekleɣ, ur ten-ttritiyem ur qrib ur ɛla ḥal. Parce que les voleurs-agi, akken i s-yenna winna, rsa igellid ad rsent. Lukan ufan aɣrum zeddigen akken nniḍen, tilaq ur ttakren ara. Mi nekkini, tura waqila bezzaf akkagi. Lukan ay yi-d-slen, nekk ad uɣaleɣ ar tmurt. Ay yi-yawin ɣer ṣṣeḥra, ay yi-zlun dinna. Alors, arrêté-agi mi tenniḍ, ṣafi yif-it kan ma rritiɣ dagi.